Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yesu naaic meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv haaix dauh Yesu nyei waac? Hnamv Ziouv Yesu maaih daaih yiem nzuih. Hnamv Ziouv yiem hnyouv ei Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv Yesu zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Hnamv Ziouv nyei mienh leih goiv waaic sic, bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc. Hnamv yie, hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic yie, yie ziangh weic ninh. Ninh zuqc nie-mun bun yie duqv longx. Yie hnamv Yesu weic ninh hnamv yie. Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz yietc seix. Yesu hnamv mbuo, ninh daaih zuoqc mbuo. Hoqc jiex nyei hnamv benx sieqv nyei hnamv. Mbuo horngh nyei hnamv benx fuqv nyei hnamv. Hnamv mbuo hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic mbuo, mbuo ziangh weic ninh. Ninh zuqc nie-mun bun mbuo duqv longx. Mbuo hnamv Yesu weic ninh hnamv mbuo. Maiv maaih mienh hnamv hnangv Yesu hnamv. Maiv dungx lorz hnamv yiem naaiv baamh gen. Zipv Ziouv nyei hnamv zunv hnamv bun Ziouv. Kungx Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yiem. Ziouv Zaangc Diex gengh hnamv zuiz-mienh. Ziouv Zaangc Diex gengh korv-lienh zuiz-mienh. Laengz Singx Yesu daaih njoux lungh ndiev mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. Ziouv Zaangc Diex heuc longx heuc ndaauv bun yie. Ziouv Zaangc Diex bun qangx yie duqv goiv hnyouv. Nzuonx daaih sienx Ziouv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv maaih baengh orn weic sienx Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi ninh nangh daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ziouv Zaangc Diex ceix fuqv bun sienx nyei mienh. Ziouv Zaangc Diex ceix baengh orn bun mienh. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi ninh nangh daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ceng Zaangc Diex hoqc haic nyei en, bun Yesu Giduc daaih zuov zuiz-mienh. Laengz zingh Zaangc Diex weic ninh nyei njoux en, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. Yesu Giduc se Njoux Ziouv, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, cingx bun Yesu douz benx dauh baamh mienh, guangc jienv njang-laangc jiex baamh gen. Zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu. Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuov mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu se dongh zien leiz, Yesu se dongh zien jauv. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv. Cuotv liuz Yesu wuov norm mbuox, maiv maaih ganh norm mbuox haih njoux mienh nyei mbuox jaaix jiex maanc mbuox. Kungx sienx Yesu nyei mbuox duqv njoux, kungx buangh Ziouv nyei mbuox duqv hingh. Tin-Hungh ziouc nyungc. Oix zuqc lorz Tin-Hungh ziouc buatc, oix zuqc ngaengc gaengh gaengh ziouc nqoi. Sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc, Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih dingc mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Let's pray together. Father God, you are an awesome, amazing God, Father God. You love us so much that you sent Jesus, your Son, to die on the cross for us, Father God. And this Christmas, let us remember that fact, Father God, that without Jesus, there is no Christmas, Lord. And we gather in your name to praise you, to worship you, because, Father God, you are worthy to be praised and worthy to be worshiped, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Ziouv nyei en gengh hlo, Ziouv nyei hnamv gengh jaax, jaaix jiex nyei cing nyei se Yesu. Ziouv nyei fuqv liouh jiex hnangv mbiungc wuov. Meih hiuv yie nyei hnyouv, meih hiuv yie mbuo nyei nzauh. Waac maiv haih gorngv nzengc yie mbuo nyei hnamv, oix longc qiex longc hnyouv ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie nzuih gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh. Yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maaih nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Maiv gunv nzuih haih gorngv cuotv yietc cin nyungc waac, maiv gunv haih ziangh duqv 1000 hnyangx, ziangh hoc corc maaih maiv gauh ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie hnyouv, nzuih nzuih guix gorngv mengh. Laengz zingh Ziouv bun maengc, laengz zingh Ziouv ceix fuqv, laengz zingh Ziouv dorh jaax. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie nzuih gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh. Yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maaih nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Waac se gorngv maaih nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Jiex daaih mbuo juangc jienv duqv hoqc taux gorngv oc, Yesu se dongh haaix dauh. Da'yietv mbuo gorngv taux Yesu se zien leiz zien jauv, cuotv liuz sienx kaux ninh maiv maaih ganh diuh jauv oc. Liuz mbuo jiex daaih mbuo hoqc taux Yesu se dongh haaix dauh oc. Mv daaih gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo Njoux Ziouv hnangv oc. Mv baac ih hnoi yie aengx borqv jienv mingh hoqc taux gorngv oc, Yesu se dongh haaix dauh oc. Who do men say I am? Yesu se dongh haaix dauh, part 3, da'faam ginc oc. Liuz ih hnoi nyei hoqc dauh gorngv Jesus is the greatest gift. Yesu se jaaix jiex nyei zingh nyeic oc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc, John 3:16. Zorqv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo mangc oc, koi daaih mangc jienv yie doqc oc. John 3:16, For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe in him shall not perish, but have eternal life. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv dau taux Yesu se dongh haaix dauh? Yesu se dongh haaix jaaix jiex nyei zingh nyeic, longx jiex nyei zingh nyeic, qiemx zuqc jiex nyei zingh nyeic oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, ih hnoi mbuo mangc muonc deix. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei en zingh. Yie mbuo hiuv duqv gorngv jaaix jiex zingh nyeic se Yesu Giduc. Qiemx zuqc jiex nyei zingh nyeic se Yesu Giduc. Dongh yietc liuz mv zitc, yietc liuz mv waaic, yietc liuz mv ndortv nyei zingh nyeic se Yesu Giduc. Weic maaih Yesu, yie mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv, Zaangc Diex. Yiem naaiv yietc zungv zueiz jienv nyei mienh, ninh mbuo zieqv duqv naaic nyei. Ninh mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, ninh mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz nyei mienh, ninh mbuo horpc zuqc zieqv duqv naaic. Mv daan hnangv, yiem ninh mbuo maengc, yie sienx gorngv yie mbuo yiem deic-bung maaih ziex dauh maaih ziex nyungc longx haic. Mv baac longx jiex dongh ninh mbuo maaih nyei yiem ninh mbuo maengc naaic Yesu Giduc. Longx jiex wuov dauh dongh ninh mbuo hiuv nyei se Yesu Giduc. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc hiuv duqv yiemc Ging-Sou, weic zuqc yiemc Ging-Sou jienv nyei bun yie taux yie mbuo nyei gorn-ndoqv. Zaangc Diex, weic naaiv yie mbuo tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh. Zaangc Diex, maaih ziex dauh ninh mbuo sin zaangc kouv, tov Ziouv orn ninh mbuo, bun ninh mbuo haih fingv jiez daaih, bun ninh mbuo henv. Maaih ziex dauh ninh mbuo maaih hnyouv kouv, Ziouv ganh orn ninh mbuo, bun ninh mbuo hnyouv haih fingv jiez daaih fih hnangv, bun ninh mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, haih zipv Ziouv nyei waac, liuz haih dorh Ziouv nyei waac mingh longc yiem ninh mbuo maengc. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh dorh Ziouv nyei waac orn yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo gauh haih zuangv Yesu Giduc, yaac gauh haih hnamv Yesu Giduc camv jienv mingh oc. Zaangc Diex, weic yie mbuo zieqv duqv ninh nyei en zingh. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc oc, mv yiemc Ging-Sou naaiv gorngv taux biei nyungc jauv. Da'yietv nyungc ninh gorngv taux nernh jiex wuov laanh oc. Nernh jiex wuov dauh naaic, yiem naaiv lungh ndiev naaic nernh jiex wuov dauh naaic se Tin-Hungh. Liuz da'nyeic nyungc gorngv taux hlo jiex nyei oix fim oc. Hlo jiex nyei oix fim yiem naaiv lungh ndiev naaic se hnamv. Da'nyeic nyungc hnangv nor, da'faam nyungc lorqc, jaaix jiex nyei zingh nyeic yiem naaiv lungh ndiev naaic se Yesu. Liuz longx jiex nyei fuqv yiem naaiv seix zaangc naaic yietc liuz nyei maengc. So gorngv Tin-Hungh naaic hlo jiex nernh jiex wuov dauh oc, ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh naaic longx jiex nyei oix fim, hlo jiex nyei oix fim. Liuz ninh bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc jaaix jiex nyei zingh nyeic. Liuz mv daan hnangv, haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, mv zuqc mietc, duqv yietc liuz maengc. Naaiv longx jiex nyei fuqv bun taux mbuo mouz laanh mienh oc. Weic naaiv yiemc Ging-Sou naaiv mbuo mingh taux ndau baac fu'jueiv kov sienx Yesu daaih oc, da'yietv jiex yiemc ninh mbuo jangx naaic, Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc. Janx nyei waac naaiv bun mbuo, ninh gorngv taux bun mbuo mangc taux naaic, Tin-Hungh naaic the greatest being, God. God is the greatest being, nernh jiex wuov dauh oc. Solomon Hungh ninh hnangv naaiv gorngv oc, Solomon ninh daux gaux liuz ninh gorngv, O Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh aac, yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau maiv maaih Tin-Hungh hnangv meih nor. Meih ei jienv meih laengz nyei ngaengc waac yaac bun cing meih ziepc zuoqv nyei hnamv meih nyei bou, dongh longc nzengc hnyouv gan longx meih wuov deix. Da'yietv Hungh Douh Sou 8 zaang 23 yiemc caux Da'yietv Zunh Doic Douh Sou 6 zaang 14 yiemc. Solomon ninh daux gaux, ninh gorngv bun cing mbuo hiuv duqv gorngv maiv maaih haaix dauh hnangv Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic nernh jiex wuov dauh. Naaiv naaic Janx nyei waac gorngv the greatest being. For God, God naaic gengh jienv jiex hlo jiex wuov dauh oc, mv maaih haaix dauh hnangv ninh nor, mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv ninh oc. Nyungc-nyungc mienh zaangc nyei zienh naaic, longc buoz nanv, longc buoz fiev, longc buoz waac, longc buoz diu, longc buoz doz daaih nyei hnangv oc. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh ganh oc, dongh cor ninh yiem ndaangc maaih mbuo, ninh zungv yiem wuov. Tin-Hungh naaic dongh ninh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Tin-Hungh oc, ninh gunv nyungc-nyungc wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv gengh longx jiex hlo jiex wuov laanh mienh oc. Naaiv mbuo nyei waac hnangv nor gorngv oc, jiez gorn naaic mangc hnangv nor. Mv daan naaiv da'nyeic nyungc oc, mbuo mienh nyei waac, Janx nyei waac gorngv the greatest affection oc. Naaiv benx love. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo mangc taux ninh mbuo lorz hnamv, mbuo baaux nzung oc, the greatest affection naaic love. Ninh mbuo lorz hnamv dorngc dorngx naaic wuov deix nzung mbuo gorngv taux wuov oc. Naaiv naaic hlo jiex nyei oix fim naaic, yiem naaiv seix zaangc naaiv hnamv oc. Corc mbuo mv maaih haaix nyungc baac yiem mbuo nyei maengc naaiv, corc mbuo maaih hnamv naaic gaux nyei. Corc mbuo mv maaih hnamv nor, nyungc-nyungc mbuo maaih nzengc mv baac mbuo haaix jangx mv maaih yietc nyungc nor. Weic naaiv Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv, mv baac Tin-Hungh bun cing oc, ninh ndongc naaic hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz ziangh hoc Giduc daic weic mbuo. Lomaa Sou 5 zaang 8 yiemc gorngv hnangv Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc nor gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv, ndongc haaix hnamv oc, hnamv gorngv ninh siev ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Naaiv naaic hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, Tin-Hungh naaic hnangv naaiv nor bun cing ninh hnamv mbuo, ninh paaiv ninh nyei Dorn oc daaih daic weic mbuo. Yie hiuv duqv gorngv mbuo naaic maaih ziex dauh mbuo hnamv nyei oc. Yie gorngv ziex nzunc mbuox mbuo wuov oc. Maaih deix mienh wuov i hmuangv nor gorngv hnamv haaix doic nor, nqox qiemx zuqc la'zeiv oc. Yietc dauh mienh maaih i norm la'zeiv oc, nqox qiemx zuqc norm auv bun nyei fai? Auv qiemx zuqc norm nor nqox laengz bun nyei fai? Hnamv oc, ndongc naaiv pou-tong nyei mbuo zungv mv haih biux aqv, mv baac gorngv aengx siev maengc oc. Naaic dongh nyungc hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv naaic, the greatest affection and love oc. Mv baac da'faam nyungc yiem mv yiemc Ging-Sou mbuo hoqc taux naaiv oc, the greatest treasure naaic Jesus. Jaaix jiex nyei zingh nyeic naaic Yesu oc. Ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc, ndoqc Dorn oc, ninh nyei ndoqc Dorn. Naaiv mv zeiz gorngv ninh hnangv mbuo nor yungz daaih nyungc gu'nguaaz oc. Ninh mbuo yiem dongh cor naaic ninh mbuo Diex, Dorn caux Singx Lingh naaic maaih jiu tong oc. Mv baac liuz Dorn oc, siev jienv ninh nyei maengc doz benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo. Naaiv naaic hnangv nor yaac Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo oc. Tin-Hungh hnamv jiex, jaaix jiex, jienv jiex nyei ninh bun mbuo oc, Yesu hnangv mbuo haiz taux nor. Jaaix jiex, jienv jiex nyei. Mbuo mienh zinh ndaangc yie loc gorngv oc, mbuo bun mienh naaiv, yie mv zeiz gorngv hiuv duqv haaix dauh jiu-baang mienh zoux lorqc, mv baac pou-tong mienh hnangv nor, zinh ndaangc mbuo bun mienh nor, haaix nyungc dongh mbuo mv nangc oix deix nor mbuo bun mienh oc, zeiz hnangv. Dongh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc nor fai oc, mv gunv lai fai mv gunv haaix nyungc fai, haaix nyungc fai mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo laangz mbuo buatc zinh ndaangc mbuo hnangv nor nyei. Mbuo ginv daaih fai mbiaec fai haaix nyungc fai nor mbuo buatc gauh gox deix fai gauh mv yaauc deix fai nor mbuo bun mienh fai zinh ndaangc mbuo naaic hnangv nor yaauc deix nor mbuo ganh nongc. Tin-Hungh ninh mv zeiz hnangv nor. Ninh dongh longx jiex, jaaix jiex, jienv jiex deix ninh bun mbuo ninh nyei Dorn. Naaiv jienv haic bun mbuo. Baulo ninh gorngv, yie funx, se gorngv mbuo maaih nyungc, mbuo duqv Yesu zoux mbuo nyei zingh nyeic nor, Baulo ninh gorngv, yie funx nyungc-nyungc se maiv zic zinh weic duqv yietc nyungc jaaix jiex. Jaaix jiex nyungc se haih hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc. Ninh guangc, mv daaih gorngv yie guangc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv guangc weic Giduc. Maaih Yesu naaic maaih nyungc-nyungc, maaih Yesu naaic jaaix jiex nyungc-nyungc oc. Diuh nyungc naaic mv haih beiv taux Yesu nyei, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Zorqv mbuo maaih Yesu naaic diuh nyungc naaic benx janx hnangv mbuo buatc nyanc cake nor heuc icing on the cake nor oc. Yietc norm gaam ga'naaiv gaam nyei gu'nguaaic nyei, kuv yiem ga'ndiev mi'aqv, mv baac gaam nyei gu'nguaaic, mv baac ganh deix gaam naaic tengx duqv deix nyei. Mv baac weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei, mbuo maaih Yesu mi'aqv oc, nyungc-nyungc naaic benx dongh wuov Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo hnangv. Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 8 yiemc naaic ninh hnangv nor gorngv oc, hiuv Yesu nyei jaax-zinh naaic gengh gauh jaaix jiex nyungc-nyungc. Se gorngv mbuo bueix jienv oc, nqa'haav laai wuov diemv qiex, mbuo saauv mbuox mienh oc, gorngv haaix nyungc dongh meih hiuv duqv dongh maaih jaax-zinh jiex, longx jiex, jaaix jiex yiem meih maengc, meih hnamv daaih haaix nyungc oc? Yesu fai? Yie sienx gorngv yie buatc camv nyei dongh ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo qiex aav lamh dangx nyei ziangh hoc oc, nduqc nyungc ninh mbuo hiuv duqv naaic, ninh mbuo hiuv duqv dingc oc, weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei waac ninh mbuo oix mangc mv duqv caux Tin-Hungh yiem. Ninh mbuo yaac oix dongh ziangh jienv nyei mienh oc, oix hiuv duqv Tin-Hungh, dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Maaih ziex dauh gux oc, ninh mbuo gox deix baan oc, ninh mbuo cau fiem taux ninh mbuo fun, ninh mbuo faqv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo gox oc, nzuonx seix ninh mbuo fun zungv daaih muangx nor, mienh zunh yiem wuov funeral nor, heuc zunh doz mienh zunh taux kuv fienx, weic bun ninh mbuo fun duqv haiz taux. Weic zuqc ninh mbuo nduqc nyungc ninh mbuo oix naaic, oix ninh mbuo fun sienx kaux Tin-Hungh. Janx naaic ninh mbuo ziex dauh ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, ndaangc ninh mbuo nzuonx seix naaic ninh mbuo hnangv nor gorngv mbuox. Jienv nyei bun mbuo mangc taux da'feix nyungc oc, yiem naaiv oc, longx jiex nyei fuqv oc, the greatest blessing naaic yietc liuz nyei maengc, eternal life. Longx jiex nyei fuqv mouz laanh mienh haih duqv naaic yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn oc, maiv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 36 yiemc. Yiem norm Christmas oc, yiem norm Christmas oc nyei ziangh hoc naaic, mbuo haih zipv, mbuo haih duqv jaaix jiex nyei zingh nyeic. Mbuo zipv liuz nyei mienh oc, mv daan gorngv mbuo duqv zipv liuz nyei mienh hnangv, mv baac mbuo zuqc hnamv taux nyungc zingh nyeic. Dorh zinh ndaangc mbuo zipv nyei ziangh hoc mbuo ndongc haaix a'hneiv. Nyungc baav naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo zipv nyei ziangh hoc naaic, longx jiex nyei zingh nyeic naaic, mbuo laanh laanh mienh haih duqv fai naaic, yiem naaiv baamh gen naaiv Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu Giduc. Zinh ndaangc oc, hnangv yie hnamv taux yie ganh maengc oc, zinh ndaangc mbuo zorqv mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc nor, zinh ndaangc mbuo yiem mbuo deic-bung oc, mbuo jiex nyei dorngx oc, mbuo mv duqv heh. Yie gorngv maaih ziex nyungc mbuo mienh zoux dorngc naaic korv-lienh nyei oc, zinh ndaangc yie mv duqv heh, leiz ninh mbuo maaiz dongh heh, Janx-Taiv waac heuc กาจ้าง, กาช้าง nor, กาช้าง nor, mbuo mienh heuc กาจ้าง nor nyungc heh. Nyungc heh naaic zueiz daaih oc, nyei hnoi butv nauz bun laengc yie daaih haih liuz yie daqc nzunc liuz an jienv biauv oc, liuz haaix zanc la'kuqv nor gauh daqc hnangv. Mv baac zinh ndaangc mv maaih heh daqc korv-lienh gorngv oc, liuz mbuo domh mienh mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei zaux naaic haaix nyungc sai oc. Zeiz hnangv liuz nor, ninh mbuo goiv maaiz heh daaih, heh yaang oc, maaiz daaih nor ndaangc meih daqc, meih zuqc ngaatc ndaangc nor, heh mv ngaatc meih zaux nor. Yie gengh mv haih sienx oc, liuz zorqv daaih hnomv haih zueiz gorx liuz ngaatc ninh, butv nauz bun yie jangx zuqc naaic, ninh mbuo gorngv taux. Yie gorngv nyei eix leiz mbuox mbuo oc, zinh ndaangc naaic mbuo duqv heh, duqv laengc heh mba'ndaetv oc, mbuo gorngv ndongc naaiv jaaix mbuo zungv laengz ngaatc ndaangc liuz gorngv naaic gengh ninh nor heh mv gapc mbuo zaux weic zuqc maanc toi mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo nyei zaux naaic sai haaix nyungc oc, liuz mbuo maaiz mv horpc daaih liuz dangh jienv cunx mbuo zaux. Mv baac eix leiz naaic hnangv nor nyei, mbuo zungv ndongc naaic a'hneiv oc. Mv baac hnangv nor nor, se gorngv Tin-Hungh nyei zingh nyeic oc, Yesu nyei Dorn naaic, m'deix heh naaic yie daqc waaic ziex laengc mi'aqv oc, zungv jangx zuqc mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh oc, Weic haaix nyungc Yesu Giduc bun mbuo nyei zingh nyeic naaic? Da'yietv oc, jaaix jiex nyei zingh nyeic. Jaaix jiex zingh nyeic dongh baamh mienh haih duqv zipv nyei. Yesu se dongh laanh laanh mienh qiemx zuqc nyei zingh nyeic. Mv deix buo nyungc naaiv mbuo hoqc taux ih ndorm oc. Jaaix jiex nyei zingh nyeic dongh mouz laanh mienh haih duqv zipv oc. Yesu naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc naaic, Yesu naaic se dongh laanh laanh mienh qiemx zuqc nyei zingh nyeic. Da'faam naaic, Yesu se yietc liuz maiv zitc, maiv yienc, maiv ndortv, maiv maaih waaic oc. Yietc liuz mbuo siou duqv nyei zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc. Buo nyungc mbuo hoqc taux naaic hnangv nor. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, Yesu oc, jaaix jiex zingh nyeic, Jesus, the most valuable gift. The most valuable gift. Yiem mbuo nyei maengc hnangv yie gorngv nor, yie hiuv duqv mienh bun ziex nyungc jaaix lorqc. Ih nor hnoi mbuo haiz taux oc, ziex nyungc maaih deix naaic ninh mbuo duqv ziex nyungc ninh mbuo funx jaaix nyei oc. Ih nor maaih deix duqv norm cie fai ninh gorngv naaic jaaix haic. Maaih deix duqv ziex nyungc oc. Cie naaic mv baac lauh deix nor mbuo mangc cie huv laanh oc, ndui buangv nzengc. Zinh ndaangc mbuo hnamv gorx mbuo piun gorx mv baac lauh lauh zaih dangh nziouv zanc deix benx hieqv nzengc mi'aqv. Nyungc-nyungc naaiv seix zaangc baamh gen nyei mienh zoux daaih ga'naaiv nyungc-nyungc waaic nzengc aqv. Mv baac Yesu naaic jaaix jiex zingh nyeic. Yesu se jaaix jiex zingh nyeic bun taux baamh mienh duqv zipv nyei. Se gorngv mbuo zipv liuz Yesu naaic, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaic jaaix jiex bun mbuo oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Lomaa Sou da'5 zaang 15 yiemc gorngv, laaix yietc laanh mienh baamz zuiz, mienh camv zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh nyei en caux baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se gauh hlo jiex, dongh ninh mbuo yietc laanh mienh oc, Yesu Giduc nyei en bun mienh camv duqv zingh nyeic. Yesu naaic jaaix jiex zingh nyeic hnangv nor. Aa^ndam oc, daauv doix mienh, Aa^ndam caux ninh auv zoux zuiz, mouz laanh bienx zuiz-mienh zuqc daic. Yesu oc, ninh zoux horpc oc, mouz laanh mienh sienx kaux ninh duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, duqv ninh nyei en-zingh, duqv njoux oc. Naaiv gengh hnamv zaqc nyei, duqv camv nyei zingh nyeic oc. Yiem wuov E^fe^so Sou ninh gorngv mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh bun mbuo hnamv maiv zaqc nyei zingh nyeic. Mv daan gorngv Tin-Hungh bun mbuo njoux en hnangv, zorqv mbuo zueiz jienv naaiv mienh oc, mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv oc, maaih sin wangc siangx. Naaiv Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo, diemv-diemv qiex mbuo maaih tauv Tin-Hungh aqv oc, mbuo maaih hmuangv doic. Naaic aengx benx Tin-Hungh nyei en. Maaih dorngx yiem oc, jang mbuo haiz gorngv taux duih mbiungc nzaeqv nzaeqv nyei yiem ga'nyiec oc, mv baac mbuo yiem naaiv ga'nyiec mv zuqc nzauh, mingh haaix ndau niouv jienv cie mingh corc mv zuqc ndorn. Yie mbuo dimc ndie wuov, mbuo jangx duqv haaix, mbuo zinh ndaangc naaic yiem yie mbuo laangz naaic, yie yiem maengc oc, liemh duqv mbuo dimc ndie, dimc nzunc ninh zaux guangc wuov deix ndie, ih zanc mbuo heuc pa'yaang, zinh ndaangc mbuo heuc pa'yaang nor, ih zanc mbuo longc dimc ndie oc, dimc dieh nyei ndie oc, zungv mv maaih buix oc. Duih mbiungc daaih naaiv tiux jienv mingh hnangv, nyiex jienv jorngx nyei ga'naaiv tiux jienv mingh. Ih zanc mbuo hopv deix nor mbuo gorngv mv oix corc mbuo guangc aqv. Mbuo gengh la'kuqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv gengh camv gorx bun taux mbuo nyei maengc, mbuo saauv mv hingh nyei aqv. Mv baac Yesu naaic jaaix jiex nyei zingh nyeic. Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv nyungc maengc naaiv yiem Yesu. Naaiv hnangv yie gorngv nor, zorqv mbuo mv maaih Tin-Hungh naaic, mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh bangc dorngx, hnangv mbuo domh mienh baaux nzung nor oc. Naaic mv zeiz gorngv baaux hnangv mbuo hnamv taux mv maaih Yesu oc, mbuo zuqc dingc zuiz, mbuo ndortv deic nyuoqc. Maaih Tin-Hungh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh bangc dorngx. Zinh ndaangc naaic mbuo buangh zuqc deix sic mbuo mv hiuv duqv oc. Nyei youz oc, se gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh nor, mv daic oc, hiuv duqv naaic nyei. Weic zuqc sienx Tin-Hungh nor, dorh mingh baqv sim ndie liuz nongx mi'aqv. Mv baac yie wuov deic-bung oc, mv hiuv duqv jaang mun daaih oc, laaic duqv naaic haaix nyungc mienv hoic. Yiem dieh norm deic-bung nor gorngv naaic mienv nanv oc, ziangh laangz ziangh laangz mienh nyungc jaang mun daaih jiex doic daaih, ziangh laangz ziangh laangz mienh daic oc. Liuz naaic gorngv naaic mienv nanv ninh mbuo jaang, ninh mbuo daic nzengc oc, laaic zoux mienv naaic duqv haih nongx. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc baqv sim ndie liuz nor oc, longx mi'aqv. Mv baac weic zuqc mbuo mv hiuv duqv naaic oc, Tin-Hungh nyei en naaic gengh longx gorx bun taux mbuo, mbuo maaih wangc siangx, maaih maengc ziangh. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Mv daan hnangv, maaih Yesu maaih ziangh maengc. Yo^han ninh gorngv, haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc. Maaih deix naaic ninh mbuo maaih qiex tauv nyei lorqc. Maaih qiex tauv naaic mv zeiz ziangh maengc oc, mv zeiz buangv nyei maengc nyei, mv maaih mouz deic nyei maengc. Yesu gorngv nor, Yesu ninh gorngv ninh daaih weic bun mbuo duqv maengc ziangh, duqv buangv nyei maengc. Mv zeiz gorngv mbuo goiv, o, mbuo maaih deix mienh mbuo naaic taux ninh mbuo gorngv, meih hnangv nor longx nyei saah? O, la'guaih yiem hnangv lorqc, daaih yietc hnoi diev jiex hnoi, mv maaih mouz deic oc. Mv baac zorqv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo maaih kouv naanc nyei. Mv baac maaih norm ziangh hoc mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov njien-youh dorngx, mbuo gengh hnamv zaaic norm dorngx, mangc duqv taux norm dorngx. Mv baac mbuo mv gaengh duqv taux norm dorngx naaic, yiem naaiv naaic mbuo haih diev duqv nyei. Weic zuqc mbuo haih diev duqv nor, mbuo haih duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov. Yie hnamv taux naaiv muoz deix gorngv hnangv naaic, yie mv bieqc hnyouv aqv. Tin-dorngh naaic mbuo mv buatc jiex nzuonx daaih. Hnamv zaaic yiem sunx nyei mienh nor, diev duqv yiem sunx oc, zuqc kouv nyei, zuqc kouv naanc nyei sunx nyei mienh, diev duqv nyei mienh oc, duqv taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih. Yiem sunx diev duqv nyei mienh oc, ninh mbuo nzuonx dieh norm deic-bung zuqc kouv aqv. Weic zuqc mienh gorngv deix mbuox ninh mbuo, yiem naaiv sunx naaiv maaih zuqc hnangv nor zoux oc. Meih nyanc mbiauz ninh mbuo yietc dauh duqv mbu'ziex oc, nyanc jai duqv mbu'ziex oc, nyanc hmeiv ninh mbuo bun meih mbu'ziex oc, meih mingh hnangv norm dorngx, hnangv norm dorngx, hnangv norm dorngx oc, norm dorngx meih mingh duqv mingh mv duqv oc. Ninh mbuo goux jienv meih, uix meih oc. Yiem wuov sunx hnangv nor, hungh jaa ninh mbuo goux jienv meih, uix meih, mv baac maaih deix gorngv nqemh mienh gorngv gunv yie, mv oix mienh gunv, biaux cuotv mingh. Kouv oc. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh oc. Sienx liuz Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux oc. O, naaic gemh gorngv naaic gunv mbuo, Tin-Hungh waac goux mbuo oc, weic oix dorh jienv mbuo mingh taux tin-dorngh. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux sienx Yesu oc fai zipv Yesu benx jaaix jiex zingh nyeic. Hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo haih bun oc, jaaix jiex zingh nyeic naaic Yesu. Mbuox ninh mbuo sienx Yesu ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc oc. Mbuo nyei muoz-doic oc, jaaix jiex zingh nyeic naaic Yesu. Yie gengh hnangv nor sienx oc. Weic zuqc hnangv nor maaih muoz-doic camv gorqv maaih ziex nyungc maaih deix naaic ninh mbuo fungx zingh nyeic bun muoz-doic. Yie gorngv mv maaih haaix nyungc bun ninh mbuo baac se gorngv yie haih mbuox ninh mbuo taux Yesu oc, liuz nor zorqv ninh mbuo sienx Yesu oc, yie bun ninh mbuo jaaix jiex zingh nyeic weic yietc liuz ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv mbuo maaih ziex nyungc mbuo haih bun mv baac mbuo mv bun jaaix jiex yiem ninh mbuo oc. Ninh mbuo hnangv nor maaih jaax-zinh, haaix nyungc baac bun ninh mbuo longc liuz, dingc hnoi longc liuz ninh mbuo guangc mi'aqv, longc liuz jiex mi'aqv oc. Naaiv naaic haaix nyungc nyei? Maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex ziangh maengc? Mv maaih maaih oc. Mv maaih aqv. Naaiv naaic, mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex ziangh maengc. Maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex yietc liuz nyei maengc? Mv maaih maaih oc. Mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Yesu gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev ndortv ninh ganh nyei lingh wuonh, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih ziqc zinh? Mv maaih oc. Yiem naaiv mbuo buatc oc, Meiv Guoqv deic-bung aeqv, zoux gau taux Yesu cuotv seix ziangh hoc oc, ninh mbuo zoux benx maaiz maaic jauv. Mienh mingh maaiz maaic huox haaix dauh buangv nzengc, naaic duqv hnangv nor. Mv baac zien-zien mv zeiz oc. Naaic gorngv taux Tin-Hungh dongh jaaix jiex nyei zingh nyeic. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, Yesu se baamh mienh qiemx zuqc jiex nyei zingh nyeic. Jesus, the most needed gift. Yiem naaiv lungh ndiev nor mbuo buatc oc, mienh qiemx zuqc haaix nyungc jiex? O, maaih deix gorngv nyei janx-doic maaih dauh ninh gorngv, yie qiemx zuqc norm wuov, wuov nyungc mong oc, wuov nyungc wuov, mong mbuo haih gorngv phone nyei wuov nyungc wuov. Yie gorngv mbuox ninh, naaic mv zeiz qiemx zuqc jiex hnangv. Ninh gorngv mv baac ninh auv maaiz bun ninh. Ninh gorngv, meih wuov nzunc hnoi nor meih mong mv zuqc mangc, haaix dauh heuc meih mv zuqc mangc aqv, meih mangc meih buoz duqv mi'aqv. Ninh gorngv naaic ninh qiemx nyei nyungc naaic. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, Yesu se baamh mienh qiemx zuqc jiex nyei zingh nyeic. Haaix dauh qiemx zuqc Yesu oc, qiemx zuqc fai gorngv qiemx zuqc jaaix jiex zingh nyeic oc, lungh ndiev mienh. Ninh mv maaih Tin-Hungh deix haaix dauh qiemx zuqc nyei oc. Weic naaiv jienv nyei oc, weic gorngv weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih Tin-Hungh njang-laangc go. Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc, Yesu ganh gorngv oc, wangc siangx nyei mienh mv qiemx zuqc ndie-sai oc, kungx butv baengc mienh qiemx zuqc ndie-sai hnangv. Maako Sou da'2 zaang 17 yiemc oc, butv baengc mienh qiemx zuqc ndie-sai. Ninh mbuo qiemx zuqc nyei, mv zeiz sin butv baengc oc, lingh wuonh butv baengc. Mv maaih Yesu naaic lingh wuonh butv baengc nyei mienh oc. Yie gorngv mbuox mbuo oc, yie maaih dauh doic nor, ninh mv haih buatc ninh i buo hlaax nyieqc, weic zuqc ninh maaih cancer daaih liuz, janx buov ninh ziex nyungc ziex nyungc nyei, buov gorngv mv nzunc naaiv buov taux bone marrow. Yie zungv mv hiuv duqv ninh mbuo haih haaix nor buov oc, zoux naaic. Liuz nor mv haih oc, mv maaih nyungc dangv baengc aqv, mienh maaih haaix nyungc baengc jiex nzengc ninh mv haih mingh. Mv baac se gorngv yie maaih zorc cancer nyei ndie nor, yie fungc mv bun ninh. Yie fungc mv bun ninh oc. Mv gunv ninh mv oix longc, yie ndongc haaix mbuox ninh oix zuqc seix nyanc gaax nyei. Mv baac mbuo maaih zorc lingh wuonh nyei baengc oc, mbuo fungc mv mbuox mienh gorngv, O, sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Yie hnamv zaaic nyei, mbuo muoz-doic fai haih nziaauc doic fai cien-ceqv doic fai laangz zong doic fai oc, se gorngv mbuo mba'dauh nziangc mba'dauh nyei, yiem yietc hnoi, yiem yietc mong, yiem yietc hlaax nyieqc, mv baac mbuo mv gorngv taux Yesu nyei jauv gorngv sienx kaux Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc naaic. O, ninh mbuo oix sienx daaih sueih bingx ninh mbuo sienx, mbuo mv zuqc gorngv lorqc. Ninh mbuo ganh hiuv nyei fai oc? Mv zeiz oc. Ging-Sou ninh gorngv mv maaih mienh gorngv taux ninh mbuo hnangv hiuv. Zoqc zoqc mbuo zuqc gorngv taux gorngv sienx Tin-Hungh maaih haaix nyungc eix leiz nyei, weic zuqc deix baav naaic benx nqa'haav laai wuov nzunc. Yie hnoi-hnoi niouv cie zinh diuh jauv oc, dorh fu'jueiv mingh doqc sou, niouv cie zinh diuh jauv oc, sin sui daaih jiex maengx oc, weic zuqc jiex daaih norm buoqc zaangc oc, mv nangc lauh, maaih dauh janx-lunx oc, niouv cie zinh norm jauv-gorqv oc, norm dorngx naaic ngau nyei, zong ndiangx liuz oc, ndiangx nauv nzengc. Liuz ziex diuh ndiangx-okv nauv liuz ziex norm dorngx nauv mingh, yie jiex jienv taux wuov buatc ตำรวจ nyei wuov corc mangc jienv wuov. Ndau lov daic yie naaic mingh oc, haaix zanc jiex taux naaic bun yie jangx taux oc, mbuo nyei ziangh hoc gengh nangv gormx fungc aqv. Niouv jienv cie mingh dangh hnangv oc, zong zuqc ndiangx nor daic mi'aqv oc naaic. So mbuo maaih qangx naaic mbuo zuqc mbuox mienh, mbuox liuz mienh, mienh mv sienx naaic, mbuo hiuv duqv dingc yiem mbuo hnyouv gorngv mbuo mbuox liuz ninh mbuo. M'daaih hnangv mienh maaih cancer nor, bun liuz ninh mbuo mv nyanc oc, ninh mbuo ganh ginv nyanc mi'aqv. Mv baac mbuo zoqc zoqc mbuo bun ndie mbuox ninh mbuo gorngv naaiv ndie zorc lingh wuonh nyei ndie, sienx Yesu Giduc. Weic haaix nyungc zuiz-mienh qiemx zuqc Yesu oc? Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se bun mbuo caux Yesu Giduc oc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'6 zaang 23 yiemc. Kungx Yesu hnangv oc bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv Yesu oc qiemx jiex wuov nyungc zingh nyeic, qiemx zuqc jiex nyei zingh nyeic yiem naaiv seix zaangc. Hnangv gorngv nor, yie mbuo muoz-doic maaih deix hiuv duqv daaih ninh mbuo m'daaih mv oix muangx Tin-Hungh jauv lorqc, mv baac ninh mbuo caux mbuo gorngv waac jiu tong oc. Yie yaac mv zeiz gorngv yietv buangh zuqc ninh mbuo naaic yie ziouc gorngv Tin-Hungh nyei jauv oc. Liuz gorngv taux gorngv mv sienx Tin-Hungh ndortv deic nyuoqc loh, zeiz nyei hnangv nor nyei. Mv baac yietv buangh zuqc ninh mbuo naaic mv zeiz naaic waac gorngv nyei waac oc. Mv baac zaih dangh nziouv zanc lauh deix mbuo caux ninh mbuo jiu tong, ninh mbuo yaac hiuv duqv mbuo, mbuo yaac hiuv duqv ninh mbuo longx. Kov jiez gorn mbuo lauh haic mv buatc ninh mbuo fai lauh mv hiuv duqv mbuo gorngv dangh liuz, mbuo buatc taux mbuo mienh muoz liuz mbuo maaih jiu tong aqv oc. Nor zaih dangh nziouv zanc mbuo gorngv taux mbuo sienx nyei jauv, gorngv taux Tin-Hungh hnangv naaiv zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuox taux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc mbuo hnamv daaih. Yiem naaiv seix zaangc naaic, yiem naaiv baamh gen nor, zorqv ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh nor, ninh mbuo meih hnamv daaih ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc oc? Yiem dieh norm guoqv nduqc nyungc ninh mbuo qiemx zuqc naaic butv zoih benx, maaih yiem naaiv seix zaangc ga'naaiv longx. Mv baac zorqv mbuo hnamv longx nor, nyungc-nyungc naaiv baamh gen jiex nzengc. Kungx Tin-Hungh hnangv mv jiex caux ninh nyei waac. Zoux zorqv mbuo hnamv longx nor, mbuo mangc taux hnangv naaiv, mbuo laanh laanh mienh benx zuiz-mienh, zuiz nyei gong-zinh zuqc daic weic zuqc zuiz-mienh oc, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv Yesu Giduc. Lugaa Sou ninh gorngv taux, Lugaa Sou 2 zaang 11 ninh gorngv, fin-mienh gorngv mbuox mangc yunh nyei mienh hnoi, Njoux Ziouv cuotv seix aqv, dongh Giduc daaih njoux mbuo dauh oc. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc nyei, mbuo haih duqv njoux weic sienx kaux Yesu Giduc. Naaiv cing gorqv. Mv daan hnangv, weic haaix nyungc baamh mienh qiemx zuqc jiex nyei zingh nyeic se Yesu oc. Se gorngv mv zipv Yesu nor, mbuo baamh mienh naaic maiv lamh kaux dorngx. Mbuo baaux nzung oc, maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh bangc dorngx, maiv lamh hnamv dorngx, maengc mv maaih mouz deic, maengc mv maaih jaax-zinh dongh hnangv Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih jaax-zinh. Mv duqv njoux oc, zuqc Tin-Hungh guangc, mv duqv Tin-Hungh guangc zuiz, zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv duqv caux Zaangc Diex yietc liuz yiem, zuqc caux mienv yietc liuz yiem ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv oc, Yesu se baamh mienh qiemx zuqc jiex nyei zingh nyeic. Se gorngv mbuo sienx gorngv gengh maaih deic nyuoqc nyei, mbuo yaac sienx Tin-Hungh nyei waac oc, mbuo ndongc haaix zanc daaih nziouv zanc mbuo mienh taux kuv fienx nyei. Lengc jeiv yiem nitv fatv mbuo nyei dorngx nyei mienh oc, zaih dangh nziouv zanc mbuo oix ninh mbuo hiuv duqv weic zuqc mv oix bun ninh mbuo mingh dongh deic nyuoqc nyei dorngx, kouv nyei dorngx. Yiem naaiv mbuo hnamv taux oc, yiem mbuo nyei mungv naaic waaic jiex nyei dorngx nyei haaix ndau oc, mbuo gorngv, O, wuov ndiev saengv wuov dorngx naaic, ninh mbuo zanc mv duqv mingh oc, mingh nor gamh nziex haic. Naaic maaih janx-waaic camv haic yiem norm dorngx, mv duqv mingh norm dorngx. Mbuo yiem naaiv, mbuo naaiv deic-bung hnangv nor gorngv oc, mv baac mbuo hnamv gaax deic nyuoqc oc, zoux orqv nyei mienh, zoux waaic jiex nyei mienh, lungh ndiev waaic jiex mienh, orqv jiex mienh, mienv nyei hungh caux mienv oc yiem nyei dorngx. Mbuo oix bun mbuo hmuangv doic mingh naaic fai? Mbuo gorngv, O, naaic mv duqv mingh oc, naaic waaic nyei dorngx. Da'faam nyungc oc, Yesu naaic se yietc liuz nyei zingh nyeic, yietc liuz mv ndortv, yietc liuz mv zitc, yietc liuz mv mitc nyei zingh nyeic. Jesus, the everlasting gift. Mbuo baamh mienh bun nyei zingh nyeic nor, zaih dangh nziouv zanc hnangv haih waaic, haih dingx laaih. Mv gunv haaix nyungc baac oc, mbu'ndoqc nzaeng oc, ndaaix yaauc mbuo dingx laaih oc. Yie dangh jienv naaiv benx da'faam norm mi'aqv. Dingx laaih oc, ninh gorngv, O, mbuo mienh naaiv daaih gaav daaih naaic, meih bun daaih nor daaih mv haih hnangv, mbuo siou nduov nongx, haih dingx laaih nyei oc. Mbuo mangc mbuo maaiz ga'naaiv bun mbuo fu'jueiv oc, nyei dorn zinh ndaangc faix coc yie maaiz ga'naaiv bun ninh. Ih zanc naaiv maaiz daaih oc, bun ninh, bun yie hoic zuqc yie ganh mi'aqv oc, zoux hnyouv oc, bun yie caaiv gangx nyei zaux. Yie gorngv mbuox ninh, Dorn aac, meih yietc nduqc dauh dorn hnangv oc, maaih nduqc dauh dorn, da'yietv jiex dauh dorn oc, a'hneiv gorx ninh biauv naaic, ga'naaiv gapv nyei ga'naaiv Lego haaix nyungc ga'naaiv baac maaiz daaih bun ninh. Zinh ndaangc ninh gux ninh ong mbuo haaix dauh baac ninh muoc mbuo haaix dauh muoz-doic a'hneiv gorx, o, da'yietv jiex dauh dorn a'hneiv gorx maaiz bun ninh. Naaic maaiz daaih ndui buangv nzengc, nzunc nzunc baav ninh gapv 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 liuz muoqv ndortv ndau jauv mingh, mbuo mangc mv buatc oc, yie m'zing nangc njang. Liuz caaiv jienv mingh oc, kaux beic hlang, caaiv gangx zuqc ga'ndiev zauh nqo daaih ga'sie oc, mun gorx. Mv baac yie gorngv eix leiz naaic, zinh ndaangc naaic ninh nongx oc, mv duqv naaiv ciouv loh, mv duqv naaiv ziepc baav zungv haih nyiemv nyei oc, duqv daaih naaiv a'hneiv gorx njiec njiec hopv jienv daaih mv mangc loh. Ih zanc naaiv ndongc i ziex caamx liuz aqv, guangc jienv ga'ndiev ndau bun mienh caaiv hnangv. Mbuo buatc nyei hnangv, maaih ziex dauh corc jaaix gorx, ziex nyungc ga'naaiv mbuo maaiz mbuo fu'jueiv nyei jaaix gorx, hnangv mbuo ga'naaiv geh fai ziex nyungc wuov oc, zeiz hnangv mbuo jangx duqv. Mv baac liuz mv maaih jaax-zinh mi'aqv. Baamh mienh nyei ga'naaiv naaic hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh nyei zingh nyeic naaic yietc liuz caux mbuo yiem. Baamh mienh zingh nyeic naaic zitc jienv mingh oc, ndortv jienv mingh. Mv gunv mbuo maaiz haaix nyungc baac, maaiz cie daaih bun mienh oc, cie zinh ndortv jienv mingh, jaax-zinh ndortv jienv mingh. Mv gunv mbuo maaiz haaix nyungc bun mienh baac, mbuo maaiz daaih bun mienh mv lauh hnangv, jaax-zinh ndortv jienv njiec. Mv baac Yesu Giduc jaax-zinh oc, yietc liuz mv zitc, yietc liuz mv ndortv. Naaiv jaaix jiex dongh mbuo haih bun nyei oc. Naaiv Yesu daaih gorngv, se gorngv mbuo zipv Yesu oc, Tin-Hungh nyei zingh nyeic, ninh yietc liuz caux mbuo yiem. Ging-Sou ninh gorngv, mv gunv die maac zungv haih leih mbuo nyei, mv baac Tin-Hungh yietc liuz mv leih mbuo oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv aqv, Tin-Hungh yietc liuz caux mbuo yiem. Weic naaiv naaic mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx gorx, mbuo maaih Yesu naaic, mbuo ninh nyei zingh nyeic naaic benx yietc liuz nyei zingh nyeic. Naaic hnangv nor nyei. Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic. Matv^tai Sou 28 zaang 20 yiemc oc. Tin-Hungh yietc liuz caux mbuo yiem. Haaix dauh mv haih caux mbuo yiem haaix zanc lorqc. Nyei norm muoz-doic baac, cien-ceqv doic baac, i witc i hmuangv oc, yaac mv haih caux mbuo yiem. Zaih dangh nziouv zanc maaih dauh nzuonx seix fai oc. Ninh mv baac Tin-Hungh naaic yietc liuz caux mbuo yiem. Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Hipv^lu Sou 13 zaang 5 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz yaac maiv guangc meih. Nzunc baav mbuo laaic duqv gorngv, O, mienh guangc mbuo lorqc, dieh nyungc guangc mbuo lorqc, mv baac Tin-Hungh ninh yietc liuz mv guangc mbuo. Maaih Yesu oc. Yesu se yietc liuz mv ndortv, yietc liuz mv zitc nyei zingh nyeic, yietc liuz mv yienc nyei zingh nyeic bun taux mbuo. Jaa maaih lauh jaa longx bun mbuo. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei. Nyungc-nyungc baamh mienh bun nyei zingh nyeic hnangv yie gorngv nor, yienc jienv mingh, ndortv jienv jaax-zinh mingh. Mv baac Tin-Hungh nyei zingh nyeic, Yesu naaic, yietc liuz maiv yienc, yietc liuz jaax-zinh camv jienv faaux, yietc liuz mv zitc oc. Ninh yietc liuz mv yienc fiem-fingx, mv yienc juoqc setv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Hipv^lu Sou weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Hipv^lu Sou 13 zaang da'betv yiemc ninh gorngv Yesu Giduc maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi njang hnoi oc. Sortv Tin-Hungh mv goiv yienc aqv, ninh jaax-zinh mv goiv yienc oc, bun taux mbuo. Yie jangx zuqc faix coc oc, maaih ziex nyungc jaax-zinh mbuo buatc ih zanc janx niouv cie cien hnangv gorqv, jiex ndau zungv ba'daaih haih nziangc zuqc mienh. Zinh ndaangc yie faix coc oc, ninh mbuo niouv cie ai gorx mv fungc aqv, jiex ndau mv haih mingh oc, haih corc zuqc ga'naaiv nyei. Baamh gen nyei hanc, baamh gen ga'naaiv naaic jaax-zinh zinh ndaangc naaic mienh lunx mienh dongh yie mbuo mv baan oc, duqv cie aiv niouv nor gengh maaih mengh hoc gorngv fungc aqv. Liuz zorqv domh ga'naaiv mbui gorx an jienv cie nor, zoux norm ndung nzengc nor gengh maaih mengh hoc gorngv fungc. Haaix dauh haiz meih gorngv meih gox daaih norm ndung ziangx aqv oc, nyungc mienh aqv. Mv baac mbuo buatc yietc caamx jiex liuz 10 hnyangx 20 hnyangx hnangv yienc mi'aqv. Ih zanc naaiv cien hlo, haaix dauh maaih domh cien nor yaauc aqv. Mbuo buatc mienh zorng nyei jauv yietc caamx naaic, baamh gen ga'naaiv yienc jienv mingh lorqc, mv baac Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi njang hnoi yietc liuz. Weic naaiv mbuo gengh haih laengz zingh Tin-Hungh, Yesu naaic yietc liuz nyei zingh nyeic, mv goiv yienc nyei zingh nyeic mbuo maaih naaic oc. Yesu caux ninh nyei waac naaic yietc liuz yaac mv goiv yienc. Mbuo buatc lorqc, haaix nyungc aah yienc jienv mingh. Mbuo ganh nyei hmuangv doic yienc jienv mingh, mbuo buatc jiu-baang yienc jienv mingh, yienc longx nyei sic naaic horpc zuqc yienc nyei oc. Hmuangv doic yienc longx nyei sic horpc zuqc yienc jienv nyei. Mv baac maaih camv nyei yienc waaic sic, deic-bung yienc jienv mingh, gong yienc jienv mingh. Mv baac kungx Yesu caux ninh nyei waac naaic mv goiv yienc hnangv. Lungh ndau mbuo buatc yienc jienv mingh, mv baac Tin-Hungh nyei waac yietc liuz maiv yienc. Ninh gorngv lungh ndau jiex nzengc, mv baac Tin-Hungh nyei waac yietc liuz maiv jiex. Matv^tai Sou 24 zaang 35 yiemc. Weic naaiv oc, mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh naaic gengh benx yietc liuz mv yienc nyei zingh nyeic. Zipv Yesu zipv yietc liuz duqv nyei zingh nyeic, weic zuqc Yesu oc yietc liuz yiem jienv oc. Haaix dauh zipv Yesu, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou da'faam zaang 36 ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Longx jiex oc, longx jiex cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic, yie sienx gorngv sienx Yesu oc. Nzunc baav yie hnamv taux yie mv hiuv duqv mbuo, mbuo bueix nyei njormh mbuo hnamv nyei fai oc? Bueix nyei njormh nyei ziangh hoc nyei aqv, hnamv taux haaix nyungc longx jiex nor, mbuo hnamv taux gorngv duqv maaih hmuangv doic. Zinh ndaangc mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung nor, mbuo gorngv, O, yie duqv cie niouv nor longx jiex. Mbuo duqv cie niouv haic mv jangx mv benx longx jiex. O, zinh ndaangc mbuo maiv dorngx yiem, duqv norm biauv nor daaih longx jiex, duqv biauv daaih haic mv zeiz longx jiex. Duqv norm gong zoux jienv nor daaih longx jiex, duqv gong zoux jienv mv zeiz longx jiex. Yiem mbuo maengc, baamh mienh nyei hnyouv naaic mv maaih hnoi buangv oc, cuotv liuz Tin-Hungh nyei zingh nyeic, Tin-Hungh Yesu Giduc oc, daaih bun mbuo nyei hnyouv hnangv. Weic mv maaih haaix nyungc oc, mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix dauh hnangv Tin-Hungh. Ninh hnamv mbuo, fungx ninh Dorn Yesu Giduc daaih daic weic mbuo. Naaiv benx hlo jiex jaaix jiex nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc oc. Yie hnamv taux naaic hnangv nor nyei, longx jiex cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic, hiuv duqv Yesu. Baulo ninh gorngv hiuv duqv Yesu, weic zuqc hiuv duqv Yesu, sienx Yesu naaic duqv yietc liuz nyei maengc. Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh duqv yietc liuz maengc naaic longx jiex yiem mbuo nyei maengc aqv. Yie hnangv nor, mbuo buatc jaa gox jienv mingh oc, gox jienv mingh maaih ziex nyungc maiv jaax-zinh benx oc. Mbuo mangc maah, zorngv mienh zinh ndaangc mbuo lunx nor maaih ziex nyungc maaih jaax-zinh nyei. Mbuo jaa lunx jienv gong naaic maaih jaax-zinh nyei, diuh nyungc maaih jaax-zinh. Jaa gox jienv mingh naaic deix maiv jaax-zinh. Gox jienv mingh naaic mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc, hnamv taux mbuo nyei ziangh hoc, haaix nyungc maaih jaax-zinh bun mbuo, mbuo jaax-zinh yienc jienv mingh. Hlo jiex jaaix jiex zingh nyeic oc, mbuo duqv zipv naaic baeqc baeqc duqv nyei. Tin-Hungh bun oc, mbuo baeqc baeqc duqv zipv, mv baac Tin-Hungh siev ninh nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh nyei Dorn oix zuqc daic oc, bun mbuo haih duqv ziangh. Ninh Dorn zuqc daic bun mbuo haih duqv njoux. Mbuo baeqc baeqc duqv lorqc, mv baac ninh siev nyungc-nyungc weic mbuo. Zoux naaiv hungh hec mv zeiz gorngv goiv zipv daaih nyei, zipv norm zingh nyeic daaih goiv zipv daaih lo ziangx maiv loh, yie zipv daaih liuz an jienv norm dorngx mv koi mangc, mv zeiz oc. Zingh nyeic jienv haic bun mbuo. Hnangv yie gorngv nor, jiex daaih dongh mbuo haih maaih nyei oc. Mbuo hnamv taux yie gorngv zinh ndaangc mbuo maiv lamh hnamv dorngx, mbuo sienx kaux Tin-Hungh mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Zinh ndaangc mbuo maiv lamh bangc dorngx, mbuo sienx kaux Tin-Hungh mbuo maaih lamh bangc dorngx. Zinh ndaangc mbuo maiv lamh kaux dorngx, mbuo sienx kaux Tin-Hungh mbuo maaih lamh kaux dorngx. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc naaiv yiem mbuo nyei maengc, hnangv yie gorngv nor, mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo nyei maengc mv maaih mouz deic, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo nyei maengc maaih mouz deic. Sienx Tin-Hungh nor, nyungc-nyungc, hnangv yie gorngv nor, jienv jiex jaaix jiex naaic. Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh se hlo jiex, nernh jiex, jaaix jiex, longx jiex wuov dauh Ziouv bun mbuo nyei maengc oc. Dongh mbuo longx jiex nyei zingh nyeic mbuo haih duqv nyei fuqv naaic, ninh nyei hnamv bun taux mbuo. Ninh nyei hnamv yietc liuz nyei maengc. Oix fiem hnangv yie gorngv nor, oix fiem longx jiex nyei oix fiem yiem mbuo nyei maengc naaic, hnamv oc. Mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc hnamv nyei. Mv baac zorngv mbuo duqv Tin-Hungh nyei hnamv nor, diuh nyungc naaic mbuo caa deix mv baac mbuo maaih gaux yiem Tin-Hungh mi'aqv. Naaic hnangv nor, mv zeiz nor zorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh hnamv nor, mbuo lorz ziex nyungc dorngx, lorz hnamv dorngc dorngx. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux mbuo buatc baamh mienh naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, ninh nyei oix fiem nor gengh bun mbuo hnangv nor hiuv duqv naaic mv daan hnangv oc. Ndongc naaiv nyei Tin-Hungh maaih haaix dauh oix sienx? Tin-Hungh oc, ndongc naaiv naaic maaih haaix dauh oix sienx Tin-Hungh oc? Mv baac ndongc naaiv longx nyei kuv fienx maaih haaix dauh oix muangx oc? Ndongc naaiv kuv fienx maaih haaix dauh oix gorngv mbuox mienh oc? Wuov zanc hnoi mbuo naaic gaax, mbuo hiuv duqv dauh Tin-Hungh, hiuv duqv dauh Tin-Hungh oc, mbuo sienx dauh Tin-Hungh nyei fai? Mbuo hnamv taux naaiv oc, yie hnamv taux norm Christmas nyei ziangh hoc, mbuo hnamv taux yiem mbuo nyei maengc oc, naaiv gengh jienv nyei yiem mbuo maengc. Se gorngv mbuo zipv liuz jaaix jiex, longx jiex zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc liuz, mbuo gengh maaih nyungc-nyungc norm Christmas. Mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mv fih hnangv oc. Maaih deix maaih gauh longx deix, maaih deix gauh maaih mv gauh longx. Mv baac Tin-Hungh en bun taux mbuo fih hnangv nyei, bun mbuo duqv njoux, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic naaic. Norm Christmas oc, jaaix jiex, jienv jiex, longx jiex zingh nyeic Tin-Hungh bun mbuo lungh ndiev mienh, bun mi'aqv oc, ninh Dorn Yesu Giduc. Baamh mienh kungx qiemx zuqc zipv hnangv. Mbuo haih zipv oc, naaiv nyungc zingh nyeic weic mbuo longc nzuih nyiemc. Yesu gorngv se gorngv mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, mbuo ziouc duqv njoux. Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc. Mbuo sienx nyei oc, mv zeiz gorngv longc nzuih nyiemc hnangv, longc hnyouv sienx. Longc hnyouv sienx nyei mienh ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Yie oix bun mbuo hnamv taux oc, hnamv taux yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv mingh oc, jiex daaih norm hnyangx mbuo nyei maengc haaix nor ziangh weic Tin-Hungh? Dieh norm hnyangx yie oix haaix nor ziangh weic Tin-Hungh? Dieh hnyangx jiez gorn siang-hnyangx oc, yie njaaux taux siang yiem Tin-Hungh. Liuz nyeic hlaax yie njaaux taux oc, haaix nor hiuv duqv hnamv yiem Tin-Hungh. Liuz da'faam hlaax mbuo hnamv taux Yesu naaic nyei waac. Zoux mbuo maaih ziex nyungc mbuo hoqc taux, mv baac mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc. Dieh hnyangx oc, yie haaix nor gauh zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh, yie haaix nor gauh haih nitv fatv Tin-Hungh camv jienv mingh, yie haaix nor oix gan longx Tin-Hungh camv jienv mingh. Hnangv nor nyei siang naaic mbuo hnamv taux maaih ziex nyungc nyei oc. Hnangv mbuo a'hneiv gorngv waac siang naaic, mbuo duqv siang ga'naaiv naaic mbuo hnamv mbuox mienh oc, mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, mbuo a'hneiv gorngv mbuox mienh. Yie haaix nor oix lorz qangx mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, yie haaix nor lorz qangx caux mienh jiu tong oc. Mbuo hnamv taux naaic hnangv nor, lorz qangx hnangv nor caux nyei hmuangv doic jiu tong. Jienv nyei hnangv nor, mbuo gox jienv mingh naaic mbuo zuqc jiu tong deix jauv naaic jienv nyei oc. Mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic, caux mbuo nyei fu'jueiv, caux mbuo jiu-baang doic, caux laangz zong doic, weic bun mbuo haih hiuv duqv kuv fienx oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, yie mbuo zieqv duqv Yesu Giduc se jienv jiex nyei zingh nyeic, jaaix jiex nyei zingh nyeic, baamh mienh qiemx zuqc nyei zingh nyeic, zingh nyeic dongh yietc liuz mv zitc, yietc liuz mv ndortv, yietc liuz jaa maaih jaa longx nyei zingh nyeic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo gengh mv zic duqv duqv, mv puix duqv duqv, mv baac laengz zingh meih nyei en, yie mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei en hnangv. Yie mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv, yie mbuo zieqv duqv naaic nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo haih yiem wuov lomc. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo haih zueiz jienv wuov lomc yiem mbuo nyei loz deic-bung. Mv baac yie mbuo hnamv zaaic Ziouv zoux haaix nyungc ken yie mbuo haih taux naaiv daaih, haih duqv Ziouv nyei en, haih duqv Ziouv nyei fuqv, haih duqv Ziouv. Zaangc Diex, caux yie mbuo zanc-zanc haih jangx taux zinh ndaangc yie mbuo nyei maengc, yie mbuo gengh haih maaih ziex nyungc laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie mbuo yaac haih ziangh ei jienv Ziouv heuc yie mbuo ziangh nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Ziouv gengh ceix fuqv bun yie mbuo camv haic. Mv daan bun meih nyei Dorn Yesu Giduc, mv daan bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mv daan bun yie mbuo maaih hmuangv doic, mv daan bun maaih gong zoux, mv daan gorngv bun yietc hnoi haih nzie jienv jiex hnoi, mv daan gorngv yie mbuo maaih wangc siangx nyei maengc, wangc siangx nyei sin, wangc siangx nyei lingh wuonh. Mv baac Ziouv gengh longx haic bun yie mbuo zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc, zinh ndaangc yie mbuo yiem ziex norm dorngx, mv baac ih zanc haih gapv zunv daaih juangc jienv fu-sux, juangc jienv buoqc zaangc Ziouv, juangc jienv lorz qangx mbuox mienh taux Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv ganh goux jienv mouz laanh mienh, mouz buonc mienh yiem naaiv norm jiu-baang, bun mbuo longc ziangh hoc yiem ninh mbuo nyei maengc hnamv taux Ziouv nyei en zingh, hnamv taux Ziouv nyei jaax-zinh, hnamv taux dongh ninh mbuo duqv zipv nyei. Zaangc Diex, ninh mbuo gengh duqv zipv jaaix jiex zingh nyeic. Yaac bun mbuo longc ziangh hoc hnamv taux dongh ninh mbuo mv gaengh duqv zipv nyei mienh, dongh ninh mbuo hiuv nyei. Mv gunv ninh mbuo hmuangv doic fai ni, muoz-doic fai ni, laangz zong doic fai ni, haih nziaauc doic fai ni, gong doic fai ni, dongh ninh mbuo mv gaengh duqv zipv kuv fienx wuov deix, bun ninh mbuo longc qangx lorz qangx, maaih ziangh hoc bun ninh mbuo longc ninh mbuo nzuih gorngv kuv fienx mbuox ninh mbuo. Mv maaih ziangh hoc nyei bun qaqv ninh mbuo haih ziangh weic zanc-zanc zunh kuv fienx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv en, laengz zingh bun yie mbuo haih benx jiu-baang mienh, njaaux taux yie mbuo, bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv, haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux oc. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo yietc zungv caux jienv mbuo juangc jienv baaux diuh nzung. Diuh nzung se mv zeiz siang bun mbuo oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv hnamv taux, jangx taux, ceng taux oc, Tin-Hungh nyei yietc liuz nyei hnamv oc. Ninh hnamv mbuo, ninh hnamv Baamh mienh nyei hnyouv yietc liuz maaih nzengc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, ziouc maaih zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, ziouc maaih zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.